Jero kaul dia. Ayan, no. Oh, ya, ya. Engkén suasanané jani, Yan? Setelah liburan kéné engkén suasanané, Yan? Ayan. Men uang jajané masuk, yén libur kéné? Men nyén maang pis belanja? Ban. Magaé Wayan wa. Iman. Wayan kadén maan tenar di dén di Tribul Bali dén. Oh ya no. Men sing launching win. Madi suud dé. Mana betamat. Betamat. Tuh ada Wayan suud itu. Apa ini kekait nih mesti roh. Ibi. Né akéh mara suud pabali. Kéké sané libur jani. Ayan. Jangan sih sané. Men sing iseng masuk. Iseng. Iseng ajak guruné, oh. Inilah artis-artis Tribul Bali yang sekarang vakum. Putu, setelah vakum dari Tribul Bali, kegiatannya apa sekarang? Woi, mandi aja ke sana. Ke sana. Terus, selama liburan gimana rasanya tuh? Woi, enak sekali. Uang jajannya masuk? Woi, keluar semua. Keluar semua? Iya. Berarti nggak dapat uang jajan ya? Iya. Kalau mau keluar, pakai uang siapa? Pakai uang mémé, nyopet dari kodangnya itu. Nyopet? Iya. Oh, itu nggak benar itu. Kalau Wayan? Kerja. Kerja apa? Kerja mencari lai lembu. Lai lembu? Iya, lainya itu dikajang ke tempat yang di cengkeh itu ya. Iya. Buat isi pupuk itu ya? Iya. Kalau Andi nggak kerja ya? Kerja apa-apa. Kerja apa-apa. Kerjanya apa tuh? Pacul. Tajiné. Tajiné. Bani nu cerik magaé tajiné. Ngisang apa tuh? Makan siap gitu. Sing luungan dadi artis pada ngisang siap. Woi, luungan ngisang siap. Luungan ngisang siap tuh. Ada jelék sih dadi artis. Terkenal ya. Luung terkenal di Déda ada balih. Dot. Wayan sing kéto, Yan? Tadi tanda tangannya. Wah, Wayan dengan lu giginé ya? Wah, Wayan. Giginé itu nih kadang ngetop nih. Apa mainang, Yan? Wih. HP baru ya, no? Paling. Timpalé. Mau Wayan aja HP nih? Sekep. Sekep. Punya bapak. Bé, sayangan dengan bapak, oh. Bapak, jangan tidak patah, HP ya. Motor jangan dulu, jangan. Lu beli motor, kalau sing masuk, men kéngkén asané jani PPKM cara jani. Ya, biasané. Tekan sekep magaéné. Kesané, oh, lali, oh. Jadi, tadi lockdown. Lockdown sané? Men dija melali jani? Pasih. Pasih. Langan udah ngombak. Ombaknya gedang. Gedang ombaknya. Oh, ini loh, penampakan artis Tribul Bali nih yang lagi vakum. Wayan.